Мы делаем уже с молодым поколением. Удмурт-влакын марий калыкын гаяк илыме кундем дечын шогышо тӱрлӧ костюмжо уло. Нуно кечывалвел, йӱдвел да рӱдӧ верыште илышылан шелалтыт. Кажныжын чиемже тӱрлӧ. Тидыже могай регион воктене илыме дечынат шога. Во всех республиках, наверное, очень много локальных групп. Теве, мутлан, мый шкеже йӱдвел могырышто илыше удмурт калыкын вургемжым чиенам. Тудым тӱрыснек куымо. Ондак кована-влак тидым станок дене ыштеныт. Ме ондаксе ургымым, куымым эскерен, чылт тыгаяк чиемым ыштенна. Ший дарманат чылт тудо пагытлан келшен толеш. Небольшая цветовая гамма даже. Нуно удмурт калыкын чыла костюмжым ончыктеныт. «Верхняя одежда. Удмуртский ажур» лӱман коллекцийым Йошкар-Олаш конденыт. Амалже эртыше кечылаште Йошкар-Олаште Марий вургем пайрем унала ӱжеш регион-влак кокласе черетан фестиваль эртен. Кум кечылан кундемна поро озаватышке савырнен. Тышке Одо, Чуваш, Киров, Коми республик, Вологодский область, Краснодарский край, Тамбов область гычат шке вургемышт нерген палдараш толыныт. Пайрем уна-влакым 13 регион гыч ушен. Чылаже 193 утла участник. Башкортостан гыч марий-влакат толыныт. Нуно шке памаш ялыштын чылажге 15 костюмым калыклан ончыкташ луктыныт. Кондышна ме кум тӱрлӧ шкенан костюмым. Тидыже авторский работа дене, авторын пашаже дене конденна. Уэмден ургымо марла тувырна. Пайрем годым чиена тыгай тувырым. Марий калыкын усталыкшым ончыкта. Тыште кузе ончыкталтын, аппликаций дене ургымо тувыр. Кузе манам ынде, шкенан чоным почын пуымо сӱрет дене ышталтын. Тындеч посна конденна ме ансамбльский костюм-влакым. Тудо народный вокальный ансамбльын костюмжо, кок тӱрлӧ тувыр да шовыр дене. Икымше гана толыннан ончен каяш, кузе еҥ-влак илат, могай шӱлыш дене марий калык ила марий элыште. Каласаш кӱлеш, сценыш лекме деч ончыч участник-влак заочный форма дене конкурсым эртеныт. Марий вургем пайрем унала ӱжеш фестиваль-конкурсышто мастерской, рӱдер, модо пӧрт да театр-влакын усталык коллективше-влак, костюм театр, мастар еҥ, сӱретче-модельер, тунемме тӱнӧжласе туныктышо да тунемше-влак, калык вургем шотышто пашам ыштыше тоштер пашаеҥ-влак участвоватленыт. Костюм-влакым молгунамсе семынак мыняр номинацийыште акленыт. Тиде этнографический вургем, сценалан келыштарыме чием, тысе кечылан келшыше бытовой вургем да шке кид дене ыштыме калык костюмын курчак. Кумшо гана ынде программыш курчак выставкым пуртеныт. Чыла номинацийыштат калык костюм йӱлам арален кодымым, кызытсе илышлан келшен толмым, костюмым калыклан оҥайын ончыктымым онченыт. Кажне номинацийлан аклымаште шкенжын йодмаш-влак улыт. Мутлан этнографический костюм нерген ойлаш гын, тушто реконструкцийым ыштыме годым мастар-влак точно ыштышаш улыт чыла вот и орнаментшым, и декоржым, кузе веран верыште шогышаш, и цветовой сӱрет, тӱс основыжым тоже моганьырак лийшаш. Тушто кузе маншаш авторын шкенжын фантазийым тушко пурташ неле. Но и, конечно, лиеш изишак пурташ, но садикте огеш кӱл, потому что жюри акла точной реконструкции. Сценалан келыштарыме костюм нерген ойлаш гын, тиде чыла авторский паша уже лийшаш, калык вургем основым налын, сценалан келыштарыме мом коллекцийым ышташ кӱлеш. Тушто лиеш иктаж можым вашталташ, мутлан орнаментым кугемдаш, иземдаш или шкен кузе маншаш шонымаш-влакым тушко пурташ лиеш. А бытовой костюм шотышто тоже тиде авторын шонымашыже манна, тудо кузе ужеш, таче кечын мутлан уремыште кошташ калык вургем могайрак лийшаш, вот тыгай коллекций-влакым ыштат. Тиде пайрем марий элыште шочын, да тудо кок ийлан ик гана эртаралтеш. Марий вургем пайрем унала ӱжеш лӱман фестиваль марий элыште 2003 ийыште тӱҥалтышым налын. Тений вургем фестиваль рӱдолаште илыше да тудын унаже-влакым 9-ше гана чумырен. И пайремым эртараш палша мӓлӓннӓ Российской Федерации министерствыжы, Мӓмнӓн правительство дӓ мӓмнӓн министерствына дӓ Российский дом народного творчества. Техень учредительвлӓжӹ ылыт. Техень пайрем семӹнь, вот финно-угор халыклан шукы йиш пайремӹштӹ улы. Но техень кымдыкаш ак эртӓрӓлт, дӓ келесӓш келеш эче Российский Федерациштыжат вот ужна мӓ Краснодарский край гӹцӹн толыт, тидӹ мӓмнӓн юг гӹцӹн манна, толыт Вологодский край, тидӹ мӓмнӓн север. То есть техень тӹжем километран расстояништӹ шукы улыт регион, шукы калык ӹлӓ, но техень пайремӹм эртӓрӓт мӓмнӓн кымдемӹштӹ веле, седӹндоно мӓ ти пӓшӓ доно когоэшненӓ и покаат виӓнгдӓш тӹнгӓлнӓ. Организатор-влакын ойышт почеш Марий Эл Республика гычна коллекций и еда шукем толеш. Мемнан акрет годсо вургемна сайын аралалт кодын. Ондак этнографический костюм номинацийыште гына ончыктеныт гын, кызыт бытовой да сценалык костюм номинацийыштат таҥасеныт. Конкурсым иктешлен, коло лауреат да 15 ӧртымалтшылан дипломым кучыктеныт. Тыге этнографический костюмышто Удмуртий гыч толшо-влак икымше верыш лектыныт, сценалык костюм номинацийыште Провой кундем гыч Ирина Чугунова да Чебоксар гыч Зинаида Воронова ойыртемалтыныт. Кызытсе авторский костюм номинацийыште кокымшо верым Киров ола гыч Лия Пустовойт шке коллекцийже дене налын. Шке кид дене ыштыме калык костюман курчак номинацийыште сеҥышыш Волжск ола гыч Альбина Нурутдинова лектын. Марий, руш, чуваш, коми да моло калыкын вургемже кажнын шке историйже. Тыйсе кечылан ятыр калык вургем мондалтеш. Шукыж годым ожно коча-кована-влак могай вургем чиеныт, огына пале. А фестиваль-конкурс уэш илышыш пӧртылта. Вет тӱрлӧ делегаций-влак коллекцийым ямдылышыла тудым тӱрысынек шымлен лектыт.